Ya, mwatokela po nawa ovafimanekwa vange. Natu twikileni noshitukulwa shetu oshititano. Matwi okwa li a limbililwa unene. Olye mbela a li kaalele po meumbo lavo? Konyala ngeno aveshe okwe va mona ngaho. Kakele ashike kaina, ashike ina ita dulu okufya ngaho shaashi ka lele ta ehama. Okwa li a kumwa unene okuuda ovanhu tava tumbula edina laina eshi tava shiti kutya nani ina eshi ina eshi kwa li ta nyamu Ina eshi kwali ita nyamukula osheshi mwa kukuta nale. Omulumenhu okwa tameka ngeno ta kwena ashike Ndalinanyi okwe mu kanghameka ta ti, Aaye, inandi hala okuuda eweelelo loye. Ngeenge nena omeme woye a xulifa, ngee wa kwena oto mu alula nee? Kushi tuu evaya mboli? Nokuli eshi otashi kala ouwa wetu shaashi meme woye oye a kala oye kwali einda lakula mondjila yetu. Ku udite nawa, ku udite ombili eshi hatu kala pamwe paife? Kape na ou te tu topola vali. Kalunga oku na okukala e mu kufa po ngaho. Ino lombwela nge nande kutya owa handuka nai, nande nee omunhu oo na kale nyoko. Paife onda hala tu ye keumbo letu paife tu ka nangale fye tu ke shi pwilikine ngeenge fye ohatu di sha ngoo. Shikule nge nokuli hole yange. Matwi a nangela ondjala paife ke shii eshi ta ningi po. Oshike nda li nanye kehe na onghenda? Oshili, handi popi meme wange a fya ashike ota lombwele nge ndi kale nda hafa. Ngeno nande okwa li oina a fya, ngeno ota kala udite nawa mbela? Osho ekanda le lipula momwenyo lo tali shikula ondona yalo va yuka keumbo looNdalinanye. Eshi va fika meumbo, ova dja ko va yukilila mokanduda kaNdalinanye. Ndalinanye okwa pula Matwi ngeenge oku mu hole shili nongeenge oku mu hole shili, Taukumo vati ne mu udanekele kutya ita i ko keenghali daina ile ita lyata meumbo lavo omhadi yaye manga eenghali odo inadi dja po. Ngeenge Ngeenge ino hala okuudanekela nge, naame ohandi ku efa ile ndi lidipae paife nga, ndele ngeenge onda fi medina loye, kala u shi kutya omwenyo wange otau ku alukile. Mateo okwa kala ashike a mana mo omesho, ye ita tumbula nande oshitya shimwe. Paife nena eshi omunhu ina hala a ye keefya daina nena, otashi kala efano li li ngahelipi? Ovanhu otave mu tile ngahelipi? Ei oixuna ashike yongaho. Paife ovanhu otava ka tya ondi li peni? Okwa pula okakadona kaye ta ti, Oshili osho itandi dulu oku shi ku udanekela manga. Ku na po vali shimwe? Omunhu ou hatu popi apa omeme ou a dala nge. Ovanhu otava ka tila nge ngahelipi ngeenge ova kala inava mona nge? Itava ka lya, itava ka tya nande aame nde mu dipaya? Osho kashi li mondjila lipula ashike nawa. Tate oku na okukala a pumbwa nge, a pumbwa evatelo lange paife ngaha, onghee osho itashi shiiva. Ndalinanya okwa tameka a handuka, ta nyamukula Matwi ta ti, Ame inandi hala okuuda omatumbulo oye ahapu. Ngeenge owa i ko keefya oko ame dimbwe nge. Ame kandi kwete noho, kandi wete noho efimano lokuya ko, shaashi omunhu oo nee to ti omeme woye oye ina hala twa kala pamwe. Ndaluka owa ti aame ehafo loye. Onda hala wu ulikile nge kutya owu hole nge shili. Sho eshi ngeenge owe shi ningile nge, nena ohandi kala ndi ku hole nomutima wange aushe. Ndele nomeva pokati ketu itaa piti po. Uda eshi handi ku lombwele, to mane po efimbo letu lokunangala. Kulumenhu okuudju shoshili. Paife nena Matu yaNangela ondjala oku na okuninga ngahelipi? Okakadona oku ka hole shili nomutima aushe. Naye keefya ye a fiye po eshi a tala nomesho? Aaye kashi shi doshili. Meme okwa fya nale, ke na fiku vali a alukile nge. Onda li nanye efamba lange ndi li hole nomutima wange kashi fi omashendjo. Eefya nadi kale meme na tulumukwe nombili, Ekanda osho le lipopila lo otali fudile momufudo waxuuninwa, omufudo ule. Ye ta lombwele okakadona kaye ta ti, Medina lohole ei ndi ku nine, itandi i ko vali keefya oko, shaashi ove ndi hole, nongeenge onde ku kanifa onda kanifa shihapu. Meme oye a eta nge kombada yedu shili, ashike ohandi dulu okukala ndi he mu na. Ashike ove itashi shiiva nandenande. Ngeno okwa li handi mu tula moitopolwa yolutu lange, ngeno meme kwaame ota kala oshiti shanafiyo. Eshi nande kandi shi na shimwe handi dulu okuxupa, ashike ove nda li nanye. Omutima wange. Ngeenge onde u kanifa nena kape na eshi tashi pombo ohonde, sho eshi otashi ti kandi na fiku ndi xupe. Ashike eshi shi koneka kutya ngeenge nyoko naye okwa ka penduka a fanga oushilo, oushilo nena naave meefya omo ito kala mo. Ndalimoyongo okwa yola mokule ta ti, Meme, ngahelipi shiveli? Osho itashi shiiva, shaashi meme ke na eshi a ninga mohole yetu. Nande ngeno okwa li otate woye a pula Malulu, ngeno okwandi ti inda, ashike meme woye aaye, ye okwa wana pokati ketu. Ndele tula mo itale oikutu yoye u nangale, ame ngeenge oto ende kashona kandi kala inaandi dja mo monduda omu nena. Shikwao inandi hala okuuda vali oinima yayeesa. Oshili ovanhu ohatu itula eendje meehema. Nena omunhu e li ngaho wu wete nghene ino mu hombola ashike kanave kamakuva owa lamba mo ashike, oyo ngoo ohole ile oulai ashike? Eli olo epulo Matwi a kala he lipula keshe efimbo. Ashike ohole oshiponga, yo itayi pelwa omunhu ombedi, shaashi ngeenge oye liteele mwoove, oto ningine mo nafiyo ofingo, ndele to ningi keshe shimwe to pulwa wu ninge. Konima yomafiku atatu, Ndeshimona eshi a pewa eumbo laye laxuuninwa, Matwi naye opo te uya meumbo. Xe ta pula okamona apa ka kala oule wefimbo alishe olo, ashike Matwi okwa nyamukula ta ti vati kaishi oilonga yaye, ita pulwa. Xe okwa kala ofika ndele ta lombwele okamona ta ti, Matwi mona wange, to fi koulai, onda tile omutwe kau na eendunge ohau monifa olutu oixuna. Ove itashi ti kutya eshi u fike opo owa kula ngaho. Ee, owa kula shili eshi we litala, ashike kotoka waa kule noulai. Momudile omu na ombuto ihamu hondamwa. Ohole oyo we litula ye ku imba nokeefya danyoko ou e ku dala, kai shi vali ohole ndele oulai nondjongo tai danwa. Ngeenge ku wete ko mona ko, ngeenge ku wete ko mona ko, shaashi efimbo loku ka pukulula epuko loye otali ka pwa po. Ove eshi u na okushiiva osheshi kutya ninga ombili noixwa shaashi oivando ohai ngumuka. Ame aame xo nondi shii eshi sha wapala ngeenge wa hala okufa nge. Ou na oku ka kwena ove u ke lipule elaka lanyoko ye ke ko vali. Ngaashi ame nde shi tonga nale kutya onde ku efela oitomo yoye, mwoove onda wamo ngoo modikwa. Kala u shi shi kutya ame oxo, ashike itashi ti kutya ngeenge oivanda yoye oya ka teka po ndele to ke uya kwaame to kwena, kala u shi shi nale kutya itandi ku pe ekwafo. Shaashi omulodi woye oo oku na mo sha mefyo lomukulukadi wange. Ndele kaleni mu shi shi kutya oku na okuteya eshi a kuna, shaashi Manga omunyeumbo inaa mana okupopya Matwi okwe mu teta melaka noshipala sha lula ta ti, Tate, osha wana inandi hala vali okuuda eendaka doye. Onda uda sha wana manga. Hano omolwashike inamu hala okweefela nge ehafo lange? Oto ka kala u udite ngahelipi fiku limwe tamu ka penduka nde limangeleka medina laashi inamu halelela ndi kale nokakadona kange? Tate, ngeenge ovanhu venya ku va hole, oshili kwafelei nge ino va lundila nande. Ondi shi kutya ova hepa, ashike okakadona kenya okawa. Keshe eumbo olo otaka popi. Oto ti nee va kale itava lundilwa? Kombinga yameme kutya okwa fya koshike kaishi oilonga yange, ashike okutwikineka omunhu etimba li fike opo, kala ushi kutya oshivalelo oshi na ondjabi. Omukulukadi onda uda eshi we mu ningila meefya omo. Ame tate paife ohandi ka lulilwa. Omukunda aushe otau popi mwenyemwenye wovanhu. Ngeno omona waMakuva okwa li ngoo ta pwilikine eshi xe ta popi, ye a pukulule epuko manga inali ya kokule, ngeno oshili ote shi ningi ashike paife. Makuva okwa kala a mwena ta tale omona ou a handuka a fa a hala noku mu lwifa nokuli. Okwa popya ta ti, Ngeno ove okwa li omunhu u na eendunge mumati wange, ngeno eshi ho udu ovanhu tava popi ngaho ngeno owa wana okutameka okudinda. Ove to tale nee nawa shaashi mokati omo omu na okukala mu na oshili. Momeva ihamu linyenge muye nakapuka. Mona wange pashuka, to ti ndi kale ndi yele omunhu shike? Shikwao, ove ngeenge nee ou wete wa ninga omulumenhu to dulu nokulwifa nge, tete lwa neendunge doye, ndele to lwifa vali eefindja edi di li keemhadi doye opo nee nawa to uya kwaame. Omunyeumbo osho a lombwela okamona ngaho, ye nokuya nokuli. Tate, ame onda hala u lombwele nge ndi ete okakadona kange meumbo shaashi ondi wete kutya oke na edimo paife. Ngeenge ino hala, tate lombwele nge ame ndi tembuke mo meumbo loye meendelelo ngaashi tashi dulika. Xe ke na vali shimwe ta dulu okuninga po kashi fi ashike okweefela omona oitomo yaye. Konima yefimbo lixupi, Ndalinanye okwa mona okaana kokamati. Xe okwe ka luka Mupopya, hano tali ti ovanhu Mupopya. Ou kwa li omushe wa ukilila makuva novanhu aveshe vomomukunda. Makuva shaa tali ifanwa oha kala ngoo nee a mwena yee te lipula ndeshimona waye. Paife Ndalinanye okwe uya meumbo laMakuva hano Mati okwa shika ashike omwilwa, kakadona a endele konima yongubu nokambale kaye yee ongobe tai i konale. Hano va ninga ashike ohombo yokeebashu daVenduka, ohombo yokamutyonge. Mwenyemwenye okwa lombwela okamona fiku kaya ta ti, Mona wange oto ka ninga nee epata, ndele eshi u na okushiiva osheshi kutya ohombo yoye owa pumbwa oku i kwatela po. Shaa ndele oimbodi ei twa pa omumati ndele tai tutuka, nena mati woye naye ota mono ko ndele tamu topoka. Ohandi ku pe Ngwafo ou, uye naye a kale moshitoo shoye, opo ashike ohombo i kale po ndele ou na okupwilikina nawa. Ngwafu oove ashike to kala u mu shi, ina monika, ove ino mu efela ondjala. Oto tambula vali onghambe ei yeisho limwe. Olye tuu nima ou womikalo diwa ndi edina ola dja mo manga mwaame. Eshi Imwengimwenge a mwena po, Ndalinanya okwa pula ina ngeenge okwa hala okupopya Dunya ile Ofwanya, shaashi ovo ashike keshe umwe e na eisho limwe, vo ove na onyeti iwa. Ndele unene Dunya oye ngoo e li nawa shaashi nande mu fiya peni opo ashike to mu hange. Ina okwa twikila ta ti, Iyaa, onda hala okupopya Dunya, oye to i naye opo ngeenge owa kala u na ou wa hala oku ka longa omikalo oye ashike to kufa mu ye ko. Ashike onda hala u likwate nawa shaashi oove oumushona manga. Ovanhu inava mona kutya oho li ovanhu. Ngeenge nena ou na ou wa hala okulonga mo oufiku, to penduka to ifana Dunya tamu ya kwaame, ame ndi ye ko ile tu ye ko. Ame ondi wete kutya natango ondi na ko efimbo la wana, noinima yepata andi i dulu manga. Ohandi ya ndi ku lombwele ngeenge nda mono kutya ou li nawa ile ndi li pokuya. Paife inda ashike navo vavali manga ye. Oshitukulwa shetu oshititano osho nee osho. Eshi nee nda li nanye kuina. Atuya ndi leshe moshitukulwa oshitihamano. Ndalinanya Kamuditenge a ka ninga epata, efamba lomutima ou hadi ombili ndee naxe mwene ta hale okudimbwa kutya ou e li mo naye meumbo olye. Mati okwa li okwa shuna kiilonga, paife omulumenhu ta longo noudiinini, ta longele nekulu laye nokamona. Mupopya paife naye okwa kula, oye nokuli ta lifa nokulonga oilonga aishe yomeumbo. Ngaashi nokuli Ndalinanya e nepunda paife, mwenyemwenye fiku limwe okwe uya komona, vati okwe ya oku mu talela po. Eshi ve lipopifa, okwa lombwela okamona ta ti, Mona wange oushi tuu kutya nani onda ninga epuko? Okaana okomupopya inaka kenghwa, tashi ti moiti yepata kake na mo oshipambu. Okaana oko kakeshi okalodi ngaashi xe, ndele opo tu shi ende nawa otwa pumbwa oku ka lya po shaashi kake na eshi take ke tu vatela. Eewa, oshitukulwa shetu oshitihamano opo shi shile po. Ndele oshitukulwa nee oshitihamano eshi ke shi twikila nasho nande nande ovafimanekwa eshi. Until okambo ka publishwa. Eewa, tangi unene eshi wa pwilikina. Likongeleko okambo koye akeshe aka keyadi oka audio. To dengele nge konomola ei 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Likongela okambo koye kokupwilikina eshi shili omu.